Алматы қызмет көрсету қаласы. Сондықтан кез келген кәсіпкер алдымен тұтынушысының көңілін табуға, халықаралық стандарттарға сай болуға талпынады. Reunion Hotels Group мейманханалар желісі бұл бағытта елеулі нәтижелерге қол жеткізген бизнес ошақтарының бірі. Онда әріптесім Өмір Әнуарбек болып, қаламызда еуропалық талаптарға сай қызмет көрсететін демалыс кешендер санының артып келе жатқанына көз жеткізді. Бәсеке бар жерде сапада тиісті деңгейде. Reunion Park мейрамхана қызметкерлері келушілерді қашанда осылай жылы қарсы алады. Жалпы Reunion Hotels Group компаниясы 5 түрлі бағытта сапалы қызмет көрсетеді. Заманауи мейманханаларда экономнан бастап люкс санатындағы жайлы нөмірлер ұсынылады. Барлық қызмет көрсету нысандарында ыңғайлы автотұрақ пен жаттығу залдары, спа аумақ және конференц залдар бар. Тіпті Қазақстанда баламасы жоқ сервистер де қарастырылған. Рейн Джугада негізі қасында 7-8 оқу орны болғандықтан біз ол жерді жаңағы жастардың, қазіргі жастардың талабына сай жасадық. Рейнен мейрамханасы ол жерде негізі үлкен екі банкетный залы бар, мерейтойлар, үлкен кештер, үйлену тойлары, ұзату тойлары сондайды өткіземіз. Бір ерекшелігі Reunion Hotels Group мейрамханалары бір-біріне мүлде мұқсамайды. Барлық қонағы жанында мейрамхана бар. Онда кез келген адам келіп, мереке өткізуіне барлық жағдай жасалған. Мәселен, мына жерде отбасымен келіп, түрлі жанұялық мерекелерді жасауға әбден болады. Балалар ойнайтын аумақ бөлек, апартаменттерде жеке ас бөлмесі қарастырылған. Тамақ әзірлеймін дегендер осында қалаған тағамын дайындаса болады. Ал мына қонағы бизнесмендерге арналған. Тыныш та жайлы жер. Онда келіссөздер жүргізгенде ыңғайлы. Тағамдар әрі балғын, әрі дәмді болу үшін экологиялық таза өнімдер қала шетіндегі жеке шаруашылықтан күнделікті жеткізіліп тұрады. Бізде өнімдер нағыз табиғи өнімдер. Өйткені біздің өзіміздің жеке шаруашылығымыз бар. Бірнеше жеміс жидектерді және көкөністерді біз сол шаруа қожалығынан алып отырамыз. Reunion Hotels Group мейрамхана желісінің қызметкерлері арнайы оқу орталығында дәріс алады. Қойылатын талаптар өте қатал. Әр маман бірнеше тіл білуі шарт. Қызмет түрлері де үнемі жетілдіріліп, бизнестің өрге домалауына тың идеялар серпін беріп тұрады. Өмір Әнуарбек, Қоблан Әлдебеков, Алматы телеарнасы.